بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pe zwenn ankor enn fwa pou aprann ansam kalamullah, parol Allah. Enn ti pwin avan nou koumans dan bann ayat ki devan nou. Pou etidie kalamullah, parol Allah, Allah swazir so bann dimoun. Ena insan ou ena mizilman, li agase avek lektir Koran, ouswa li plin avek lektir Koran. Alor, li pa enn bon sign an limem. Me si nou trouv nou, alhamdulillah, parmi bann selwi ki nou atire avek lektir Koran, kalamullah, enn bon sign an limem. Ki Allah prezerv nou la. E nou kontign avek nou bann ayat. Ladernie fwa nou koumans soura Al-Adiyat, e kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dekrir sa bann sevo de ger ki bann selwi ki ena iman servi pou lager dan semin Allah, pou sorti pou al dan lalit dan semin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn bann deskripsion exak. E enn selwi ki li obzerv enn seval, li pou trouve sa mervey de sa kreasion e le Kreater Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. E pa selman ki linn kre, apre linn kit lakreasion, non. قدر فهدى. Allah gid so lakreasion an zeneral. Aster insan meyer de bann kreatir. Alor, ayat nimero 1 ziska ayat nimero 5, se deskripsion lor bann sevo de ger. Ayat nimero 6, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, apre avoir li mansionn konsernan so bann sign, so faver, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, إن الإنسان لربه لكنود. Sertennman, insan fas a so Rab, li ingra. Lakanoud. E nou ti mansione ladernie fwa kouma lakanoud, lakafour, se lingratitid, linzistis anver Allah kan nou pa rekonet so bann faver. Sa fakter ki apel rekonet faver Allah, kan enn insan inn devlop dan li, li pa trouv bann faver Allah li. Li trouv zis difikilte. Kouma nou trouve, nou ti pran ladernie fwa, par enn parol de bann mufassiroun e bann savan, kan pe koz konsernan kan Allah pe dir, lakanoud, sertennman insan fas a so Rab, li lakanoud. Enn lam tawkid met lanfaz. Korek? Lakanoud, kisannla sa? Nou bizin kone kisannla. Ki sa kalite la sa pou nou res lwin, parski Allah finn donn warning. إن الإنسان لربه لكنود. Fode pa a okenn moman nou ena sa bann karakteristik la. Par exanp, lakanoud, se enn selwi ki يكفر باليسير ولا يشكر الكثير. Li demanti bann, li pa aksepte ou li deny bann fasilite ki ena dan so lavi. Ladernie fwa nou ti mansione, kouma enn personn, li zis plengne li. Ler to get li dan difikilte, li dan problem, mem li pa trouv okenn faver. Li pe manze, bwar, li al dormi korek, alhamdulillah, an bonn sante, li pa pe bizin depans gran larzan dan loperasion medikal. Li pa trouv sa enn faver li. Me ena enn ti mankman, so kamarad pe arive, li pa pe arive. So kamarad ena, li fer deziem, li ankor premie, alor li santi li, kouma dir, li et prive de faver Allah. Li pa gete selwi ki pli inferyer ki li, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si nou ena pou konpare, konpar ar selwi ki inferyer. Ler nou pou al kone konbien faver nou ena lor nou, me insan dan so natir sa. إن الإنسان لربه لكنود, kan li pou konpare, li get selwi ki plis ena. Ler li pou al trouve kantite li marke, ant gime. Me si arive li ti fer lekontrer, al get selwi ki pena ou pli mwins ki li, li pou trouve, li dir, "Alhamdulillah, kantite Allah ki finn donn mwa." ولا يشكر الكثير, kantite kiksoz ki li pe temwagne, li pena shukr. Pena shukr. La mem enn devwar pou nou sa bann frer, ki nou reflesi, akoz sa mem enn moman kot nou reflesi nou lavi, nou medite. Nou reflesi nou bann faver Allah e nou remersie Allah toutswit. Atansion, Allah anlev sa faver la, apre nou pou dir, "Ebe, si mo ti kone, non. Mo ti ena tel kiksoz, mo pa ti pe pran kont. Mo ena lasante, mo pa'nn pran kont. Mo ankor an vi, mo pa'nn pran kont. Mo ti ena letan lib, mo pa'nn pran kont. Mo ti ena rises, mo pa'nn pran kont. Mwa ki ti panse mo mizer. Mo ena rises. Mo anvi vwayaze, mo vwayaze. Mo anvi al tel plas, mo kapav. Mo anvi manz tel kiksoz, mo pe kapav. E zordi, alhamdulillah." Donk, konbien dimoun pe dir, "Be vwala, tou pe monte." Ok? Pa sa term la, me partou pe monte, selman nou pe viv, alhamdulillah. Sa enn barakat ki Allah mete kan nou parmi bann shakirin, bann shakirat. Bann selwi ki remersie Allah. Korek? Pareyman, enn selwi ki kanout, enn selwi ki depans dan niamat ki Allah finn donn li, li depans sa dan dezobeisans Allah. Vedir Allah inn donn li lasante, li servi lasante la pou dezobeir Allah. Allah inn donn li kouraz, li servi kouraz la pou dezobeir Allah. Allah inn donn li lintelizans, dan plas li servi dan kiksoz ki bon, li al servi dan kiksoz ki pa bon. Alor, boukou lexanp nou ti pran dernie fwa, sirtou get ladrog mem. Ou bann kiksoz ki pe detrir nou lasante, ninport ki sibstans, ninport ki form li kapav ete, ninport ki apelasion, dimoman pe detrir nou lekor, li enn kiksoz ki pa bon. Li haram. Nou pa gagn drwa detrir nou lekor. Lekor ki nou finn gagne kan nou pran nesans, prop, pir, sin. Be, kan nou pe grandi, nou sipoze prezerv sa lekor la, demin nou pou reponn pou sa, enn de bann niama. Servi sa lekor la, aster pou dezobeir Allah. Korek? Pareyman, enn selwi ki trouv, li trouv niama ki vinn depi limem avek so bann lezot dimoun. Vedir kan li pe temwagn niamat, li pe dir, "Be vwala, sa se mwa ki'nn fer sa." Ouswa tel dimoun ki'nn fer sa pou mwa. Li bliye ki Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki inisiater. Se li ki alaryer tou. Lemond kapav zwenn pou fer mwa enn dibien, ofer mwa kelke soz, pa pou kapav donn mwa nanye si Allah pa donn approval. Si Allah pa'nn oule. Pareyman, zot tou kapav gather la, be non, bizin fer li ditor. Rasanble tou kont lapersonn. Me si Allah pa'nn oule ki sa, ki bann la tous enn brin seve avek li, bann la pa pou kapav, par permision Allah. Korek? Parey Imam At-Tirmidhi, li dir, "الذي يرى النعمة ولا يرى المنعم." Li dir sa. Selwi ki trouv faver, li trouv faver la, li. Me selman li bliye kisannla ki fer faver la. Li bliye Allah. Alor koumsa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pareyman, lingratitid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من لا يشكر الناس لا يشكر الله." Selwi ki pa'nn rekonet faver anver bann insan, savedir dimoun inn fer li enn faver. Selwi ki pa'nn remersie anver sa bann insan, li pa'nn remersie anver Allah. Konbien parmi nou la, kan nou gagn bann faver, entel inn fer kelke soz pou nou, omwin nou remersie li, dir li, "Alhamdulillah, gete, to'nn fer sa par permision Allah," biensir, tou kiksoz par permision Allah. Me selman Allah inn servi twa kom enn mwayin e to'nn ed mwa. Mo remersie twa. Selwi ki pa'nn remersie anver dimoun, li pa'nn remersie anver Allah. Korek? Alor, kan trouv enn kiksoz, be vwala, enn parol, me dan so inplikasion ki nou trouve, be, anver insan, to pa'nn remersie, be kouma to kapav remersie anver Allah? Selwi ki pli pre avek twa, insan, nou trouve li fer faver la par rapor a twa. Lamem ki enn kiksoz tre inportan. Ena enn kategori de bann insan, zot reprose. Vedir ki entel, si li'nn fer enn faver lor entel, li'nn azir bien avek entel, li'nn ed li. Vedir ki avi sa personn la bizin res anba li, savedir rekonesan. Wi, rekonesan, remersian, kouma nou dir, tre inportan. Me lapersonn la, seki pe ofer so servis, fode pa li panse, vwala, mwa ki'nn fer sa. Si pa ti ena mwa la, kot to ti pou kapav la? E pourtan, ou dir sa parol la, ki parol ki nou pe dir la, Ena bann plas nou tann sa, pourtan bann selwi ki ena formasion. Bann selwi ki pe roul bann gran, gran linstitision. Hein, si li pa ti fer sa pou twa, twa ti pou la zordi? E ena Bondie, li reponn, li reponn, me Allah inn servi ou. Remersie Allah, ou kontan gagn lokazion fer bon aksion. Allah inn servi ou e ou gagn lokazion fer bon aksion. Remersie Allah osi. Mwa osi, mo remersie Allah, remersie Allah osi. Nou osi, nou remersie Allah. Parski enn fakter tre inportan sa. Se ki tou faver vinn depi Allah. Mem si mo ena mwayin ladan, me selman depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat nimero 7, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وإنه على ذلك لشهيد." وإنه, wa inna, sertennman, hu, ad-damir. Sa damir la, li retourn ver premie explikasion ki vinn dan bann tafsir, se ki aidun ila Allah, savedir, pe dir Allah subhanahu wa ta'ala. وإنه على ذلك لشهيد. E Allah subhanahu wa ta'ala, fas a lingratitid de sa bann insan la, selwi ki temwagn otan de faver, me selman zot pa remersian, Allah deza temwagne, Allah konn tou. E pareyman, sa damir la, vedir osi insan, ena de konpreansion la. Sa hu, وإنه على ذلك لشهيد. E li, fas a sa, li enn temwin. Kisannla? Allah subhanahu wa ta'ala enn temwin. Lapersonn mem aster insan la, li konn bien, li deza temwagn tou. Limem li enn temwin kont limem. Demin, li, dan tribinal Allah, li pou kapav dir, "Non, be sa faver la, mo pa ti gagn sa." Kan so fim pou zwe, vedir ki tou kiksoz aparan devan li. Tel zour, tel dat, dan tel moman, tel plas, to ti gagn tel faver. To kapav deny la? E Allah subhanahu wa ta'ala, ena bann selwi ki pe record tou. Nanye pa esape. Korek? De la, insan fas a ni'mat Allah, li enn temwin. Aster fas a so lingratitid, sa osi parey. Dan tribinal Allah, kan pou dir sa insan la, "Get, to pa ti remersian," li pa pou kapav dir, "Non, mo ti remersian, non." Alor, li temwagne osi ki li pa pou kapav deny. Limem, li pou enn temwin kont li. Sa lame ki zordi nou pe servi la, sa labous, sa labous, sa nou pe dir lalev, nou lalang ki nou anvi bat, dan ki direksion nou anvi, lipie ki nou servi pou al kot nou anvi, tousala pou temwagn, swa pou nou, swa kont nou, Yawm al-Qiyamah, Yawm al-Hisab. Nou kapav dir Allah, "O Allah, mo pa ti temwagn, mo pa ti al tel plas." Sa lipie la koze, "Wi, o Allah. Dan tel moman, li ti al laba." E pa selman sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li, ena tou. Later pou temwagne. Parey kouma enn personn, sak plas kot li poz so fron, fer sijda, li fer swalat, sa later la pou temwagn kantite to'nn poz sa fron la par ter an sign de gratitid e remersian anver Allah subhanahu wa ta'ala. Tou pou temwagne. وإنه على ذلك لشهيد. Sa insan la, fas a so lingratitid, sitan faver li kler, li pa pou kapav deny, limem li enn temwin. Vedir ki إن العبد لربه لكنود. Sertennman, insan fas a so Rab li ingratitid, والله شهيد على ذلك. Allah li temwin de sa statement la, de sa kiksoz la. Se enn warning for depi Allah. Seki nou apel at-tahdid ash-shadid. Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li dir, seki enn dimoun pou temwagn de seki so nafs inn fer. E sa insan la mem, li pou temwagn ki so prop nafs inn fer. Li pa pou kapav kontradir. Ayat nimero 8. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه, touzour, san dout. E san dout, insan, so lamour pou larzan, li intans. وإنه, إنه isi insan, وإنه لحب الخير. Hub, ki vedir hub? Lamour. Hub. E al-khayr. Isi, al-khayr vedir larzan. Korek? Mintnan, enn kestion. Enn kestion, bann frer. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn mansionn mal direkteman laba? Khayr vedir mal, rises, flous. Alor, al-mal, rises. Kifer Allah pa'nn mansionn al-mal, laba inn mansionn al-khayr? Al-khayr. Sa kone? Anglob tou seki bon. Wi. Answit, alor, li sinp. Parey kouma Ibn Zayd, li dir ki samma Allahu al-mal khayra. Allah finn mansionn rises, inn apel rises par khayra. Me selman, wa asa an yakunu sharran wa haraman. Sa mem mal la, sa mem rises la, ena fwa li pa korek, li devie enn dimoun. Ena fwa rises, gambling, jeu du hasard, li'nn kokin so frer, enn linzistis. Korek? Li'nn kokin later so frer, li'nn vann li, apre li'nn gagn mal, li'nn gagn rises. Eski sa larzan la li halal? Li haram. Li haram. Sa rises ki'nn amenn enn serviter, li oubliye Allah. Eski sa mal la enn khayr sa? Non, li shar la. Me kifer Allah inn mansionn selman khayr? Kar mal, li koni kom osi enn bann mal ki haram, enn bann mal ki shar. Alor larepons se, li'anna an-nas, parski dimoun, ya'uddunahu khayra. Dan konsiderasion dimoun, aster la, la, kisannla parmi nou la ki pa kontan rises? Kisannla parmi nou la? Alor, nou met, par exanp, met 10 000 roupi la, nou tourne, e pa. Nou tou, dan linstin imin, insan, li atase. E Allah dir dan Koran, "Al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya." Allah inn met sa kom enn zwisans lor sa dunya la. Korek? Al-mal, rises. Insan, dan so natir, li atire avek rises. Me selman kan rises la vinn, li pa bon. Kan li vinn barye ant mwa avek Allah. Sinp. Enn personn, li kapav, konbien rises li kapav ena, alhamdulillah, Allah prezerv li, Allah met barakat ankor. Tan ki sa rises la pa anpes li ador Allah, e li prezerv tou limit ki Allah finn mete, Lislam, enn rises ki halal. Mem kantite milion, miliar, pe inport. Li halal. Li tir so zakat kot bizin, li donn so koudme, la dan Palestinn, kot bizin laba, jihad inn deklanse, li pa tike, bismillah, dan semin d'Allah. Li pe travay, Allah inn met barakat so travay halal. Me tou halal. Pa enn problem sa. Ena otan la, pa enn problem. Linportan se, fode ki sa pa vinn enn barye ant mwa avek Allah. Alor, kifer al-mal, kan li koni kom enn mal ki haram e shar, Allah mansionn li khayr, parski insan dan so konsiderasion, li atire avek larzan, avek rises, li panse, be rises, se selman dibien. Alor, fasammahu Allahu khayran lidhalik, pou sa rezon la, insan konsider li koumsa, Allah inn mansionn li koumsa dan Koran. Inn konpran ki rezon la? Kifer Allah inn mansionn, "Wa innahu li hubbil khayri la shadid." Kifer mansionn, "Li hubbil mali la shadid"? Li hubbil khayr, parski insan, kan li pans rises, li pans rises selman bon. Gagn bon kiksoz. Wi, dan natir imin sa. Allah mansionn mem kiksoz. Ayat nimero 9, "Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, wa hussila ma fis sudur." Ayat nimero 10. Afala ya'lamu, sa insan ki li atase avek dunya. Li trouv zis rises, al-khayr, khayr, li atase avek rises li. So hubbu al-mal shadid. Selwi ki li em, li enn prop temwin kont li. Koumsa ki kiksoz? So lingratitid. Allah dir, "Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur?" Rapel sa insan la. Eski, afala, eski li pa kone, ya'lamu? Afala ya'lamu idha, lorske, bu'thira. Alor, ki se bu'thira? Enn de bann apelasion de Yawm al-Qiyamah, Yawm al-Ba'th, le zour kot tou pou releve, resisite. Alor de la, idha bu'thira ma fil qubur. Eski sa insan ki pe deklare la, selwi ki pe fer so rises inn rant ant li avek Allah, li'nn bliye Allah, li'nn montre lingratitid, li atase avek sa dunya la? Eski li pa kone ki ena enn zour kot بعثر ما في القبور, tou seki ena dan bann tom pou releve? Eski li pa kone? Vedir ki zanfan, o twa zanfan Adam, eski to pa kone ki depi premie dimoun ziska dernie dimoun ki pou mor, tou pou releve? أخرج الله الأموات من قبورهم لحشرهم ولنشورهم. Korek? E Allah subhanahu wa ta'ala pou retir bann mor depi zot bann tom pou rezireksion, larezireksion. E ki pou fer? Kan pou releve, ki pou fer? ونشورهم, pou rann kont. Tou pou releve aster pou al rann kont. Samem koufar pa aksepte. Samem bann kafir pena iman. Ki mankman zot ena? Enn de bann pli gro mankman, zot dir, be kan nou mor, nou fini. Eski kan nou fini vinn later, nou lezo inn fini vinn turab? أئنا لمبعوثون, eski nou pou releve? Allah dir, twa avek to bann آباؤكم, twa avek to bann anset, bann selwi ki avan, tou pou releve. Kapav seki fek la, dir, ebe wi, li fek, nou pe koz konbien tan de sela, dan lepok Adam alayhi salam, konbien tan inn gagne? Lepok Nouh alayhi salam, lepok Ibrahim alayhi salam, lepok Youssouf alayhi salam. Me bann la kote aktielman? Tou dan later la. Tou dan sa later ke nou pe viv la. Inn fini vinn later. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. O insan, kouma nou pe deklare zordi, tou sala pou releve, ena pou al rann kont devan Allah. وحصل ما في الصدور, ayat nimero 10. Wa vedir e, hussila vedir pou aparet. Ok? Pou devwale plito, pou devwale. Ki kiksoz pou devwale? ما في الصدور. Tou seki ena dan pwatrinn, dan nou pwatrinn ki ena? Dan leker. La, aster nou pe asize la. Par exanp, Jamil ou par deryer nou frer laba, ki ena dan so leker aster la, ki li pe kase dan so leker? Mo pa kone, mwa. Mo pa kone. Ki zot pe panse la? Eski enn tel ena enn laenn pou mwa la? Ouswa li ena enn zalouzi pou mwa? Ouswa ena enn rankinn pou mwa? Ouswa vreman li estim mwa? Be sa, li dan sa. Lapersonn kone li avek selwi ki kre li, Allah subhanahu wa ta'ala. Pena nanye ki kasiet devan Allah. Kouma enn personn azordi, li dir, be vwala, li montre li dan enn nivo, ouswa dan enn soura, dan enn picture. Kot tou dimoun dir, sa enn namazi sa. Sa enn serye sa. Sa enn zenere sa. Sa enn alim sa. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala, atraver so profet alayhi salatu wassalam, donn nou bann indikasion, bann warning. Kan pa mem selwi yawmul qiyama, e twa, to ti ena boukou rises, twa ki to'nn fer? Wallah, mo'nn depanse to semin. Allah dir to koz manti. To'nn koz manti. To'nn depanse, wi, pou dimoun dir, twa to'nn zenere, twa. Lot la enn brav li, lekor bien serye, trenn tou korek. Pa enn problem. Allah dir, ti donn twa kouraz. Ki to'nn fer? Wallah, جاهدت في سبيلك, mo'nn lager dan to semin d'Allah, dan to semin. E mo'nn shahid, ena mo'nn shahid tou. Allah dir manti. To ti fer tou sala pou bann la dir, e, sa enn brav sa. Shujaa, enn brav. Twa entel, ti donn twa rises, ti donn twa kouraz, ti donn twa tel zafer, ki to'nn fer? Wallah, nou dir sinserman, lasinserite, lapersonn kone avek Allah. وحصل ما في الصدور. Sa moman kot nou koze la, to ti koze, entel ti koze, tou ti dir, we, to kone, nou pena nanye kont twa, nou. Nou, nou bien estim twa, twa, nou frer. Dan tribinal Allah, وحصل ما في الصدور. Kouma li imilian, kouma li enn laont, kan sa personn la, so vre pe paret devan limanite. Kapav dan lot dunya, ti ena zis kat, sink la. to'nn montre, to'nn prozekte tel limaz devan limanite, aster al konn to vre. Ebe, li pa ti koumsa, hein. Get so vre zordi, enn alkoolien ki so vre. Hein, tou sa tan la ti amenn rol. Hein, tou sa tan la ti fer sa kom enn senn. وحصل ما في الصدور. Alor, حصل vedir ظهر وبان, aparet e kler. صار السر علانية والباطن ظاهرا. Ki vedir حصل? Kan sekre vinn piblik e kiksoz kasiet vinn aparan. Dan mo ti dan mo lasam trankil, dan nwar, mo'nn tegn lalimier, mo'nn fer tel kiksoz. Kisannla kone? Mem pa selwi ki akote mwa, dan lasam akote mwa, mo paran, ouswa mo frer, li kapav dan lot lili dan mem lasam osi, dan lot lili, me pa'nn trouv mwa. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn trouv mwa. Vedir ki nanye pa sap dan konsiderasion Allah. صار السر علانية, sekre vinn piblik. La devan limanite, zot tou pe gete, entel ki ti fer dan tel moman. Ok? والباطن ظاهرا. E lot kiksoz ankor, وحصل ما في الصدور. Seki dan pwatrinn pou aparet, osi vedir ki selwi ki ti pe kasiet enn bann kiksoz dan so pwatrinn, lezour de hisab, lezour de bann kont, li pou aparan lor so vizaz. Allah dir dan Koran, يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Zour kot bann vizaz pou eklersi e bann vizaz pou nwarsi. Pa lapintir sa, hein, pa lapintir, lapintir, non. Se par rapor ki ena dan to pwatrinn. Sa li pou aparan dan to vizaz, kan to vizaz inn nwarsi, zafer pa bon. Me kan to vizaz pe eklere, kone ki bonn soz. Akoz samem, rapel bien, kiksoz ki enn personn kasiet, konbien tan, ariv enn moman to trouv li pa paret. Enn selwi ki pe dir, mwa, mo sinser dan dawa, dawa nou amene, nou bann serviter d'Allah. Be kan bagay la pe koze, to al fini trouve, be, li pe kouf sa. Sa parol li pe dir la, pa kouf sa. Kouma li kapav koz enn koze koumsa fas a Allah? Be pa aparan. E la kestion, to dir enn dimoun, to kone entel li koumsa. Kan ti krwar, avek letan Allah fer li dir sa parol la lor enn platform, li dir, be vremem, ta, li vremem li koz koumsa. Ki vedir sa? Avek enn letan, Allah fer aparet kiksoz ki kasiet andan. Kan nou dir i'tiqad ou aqida, li pa aparan, eksepte par nou aksion ki nou fer, bann parol ki nou dir. Me la kiksoz andan, se si mo kasiet dan bann kiksoz kouf, be avek enn moman li aparet. Lezour de hisab, tou aparet, aster bann vizaz nwarsi, bann vizaz eklere, toutswit nou fer avek Allah, Allah pardonn nou si ena bann kiksoz kasiet ki nou pa kone. Allah pardonn nou e Allah met nou kom bann serviter ki, وتبيض وجوه, bann selwi ki zot vizaz eklersi lezour de hisab. Li bien imilian sa, bann frer, hein? Li extra imilian. Kouma mwa, enn selwi ki toulezour mo dan masjid, tou dimoun konn mwa enn bon dimoun. Lezour de bann kont, mo paret, mo figir nwar. Mo ti vinn namaz, selman fer namaz pou dimoun, mwa. Tou dimoun konn mwa dan masjid, mwa, mo kontribie boukou, mwa. Korek? Tou dimoun kone mo kontribie. E mo kontan. Me ki lintansion mo kontribie? Lezour de hisab, aster al vreman, sa sinserite la ki pou aparet. Alor, ki kiksoz ki pou aparet dan vizaz, bann frer? Se al-a'mal. Bann aksion ki nou fer dan dunya, ki nou pa konn so vre, lezour de hisab sa aparet. Dernie ayat ki nou termine, ayat nimero 11. قال الله تعالى: إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إن, touzour partou, وإنه، إنه, pe met lanfaz. Partou kot nou pe lir إن، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، إن الإنسان لربه، إن الذين آمنوا. Se Allah met lanfaz, إن. إن ربهم, sertennman, sa bann la zot Rab. بهم, par rapor a zot, يومئذ, sa zour la, لخبير. Allah li bien informe. Sertennman, sa zour la, zot Rab pou bien informe de tou. Korek? Aksion ki ti kasiet, li les aparet, sekre, vinn piblik. La grande question, eski selman sa zour la ki, إن ربهم بهم يومئذ لخبير, eski selman sa zour la ki Allah li khabir? Non, toultan Allah li khabir. Me ki pli presizeman, kan Allah pe dir, إن ربهم بهم يومئذ لخبير? Vedir ki, par exanp, Allah pa kone enn tel ingra? Wi. Allah pa kone enn tel aksion ki li fer lor sa dunia la? Tou li kone. Me, إن ربهم بهم يومئذ لخبير, ki khabir mansione isi? Se ki Allah, zot Rab, nou Rab, li kone osi ki rekonpans inn rezerve pou nou. Subhanallah. Vedir, lapersonn ki kiksoz ki pe atann li, ki inn merite, samem ki Allah pe dir, إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Pa selman Allah kone ki linn fer, ki li pa'nn fer lor sa dunia la, ki li ti dir, dan ki sirkonstans inn dir sa, ki ti dan so leker. Allah konn tou. Me لخبير isi, pli presizeman, kouma bann mufassiroun explike, se ki Allah kone ki pe atann li osi. Ki so jaza, ki so rekonpans. Enn selwi ki dezobeir Allah, enn selwi ki montre lingratitid, so rekonpans, se pinision. Enn selwi ki fer bann bonn soz e rekonet faver Allah, li remersie Allah, se ki Allah so rekonpans li, al-Jannah. Sa zour la, meyer rekonpans, sel rekonpans ki to pe atann, se al-Jannah. Fer enn vizion, bann frer, tou inn pase, savedir, dan fason, nou kont, inn bizin regle kont, inn met bann aksion lor balans, ki nou pe atann dan sa moman la? Insan, zot tou, enn sel kiksoz ki pe preokip zot, eski mo plas se dan Jannah ouswa non? Ena bann anz inn fini donn bann bonn nouvel, pe dir bann la, pe akeyir zot, لا تخافوا ولا تحزنوا. Bann la pe trakase, bann la pe sagrin, twa pa sagrin, pa trakase. وأبشروا بالجنة, gagn la bonn nouvel, al-Jannah. Akoz samem, bann frer, nou prepare pou sa zour la. Sa zour la, inn donn nou karakteristik de bann ki fer kouf avek Allah. Bann selwi ki kanoud, bann selwi ki حب الخير شديد. Pa les rises trap nou. Nou kapav trap rises, wi, nou servi rises, me pa les rises trap nou leker. Kouma leker inn et inflianse. Akoz dan enn hadith, Leprofet صلى الله عليه وسلم, li pe dir ki, li pe konpar vites ki enn kamarad li inflianse par so lot kamarad, selwi ki kontan dunia. Li pli vit ki enn lelou ki penetre dan enn group de, enn troupo, bann mouton pou al devor enn mouton. Enn lelou afame. Korek? Ki vites sa? Li gop enn lelou, li pran, li ale pou al manze. Vit! Me Leprofet صلى الله عليه وسلم dir linflians enn kamarad. Mo kamarad, mo zwenn li toulezour, mo frekant li. Si ena حب الدنيا أو المال dan so leker, sa vites ki nou pou et inflianse par li la, pli vit ki sa lelou ou renar ki atrap sa mouton la. Alor, li grav. Akoz samem, gete kisannla ki nou pran kom nou kamarad. فلينظر أحدكم من يخالل. Ki Allah سبحانه وتعالى protez nou kont حب المال والدنيا. Parski sa kan rant dan leker, ummat soufer. Pa selman lapersonn, ummat soufer, parski sa enn de bann fakter ki sa ummat la, li et konsidere kom boukou dan kantite, me tigit dan kalite. Kouma lekim ki ale lor lamer, kouma bann debri ki ale dan linondasion. Allah protez nou lor sirat al-mustaqim, protez nou kont dunia avek tou bann plezir ki ena. Nou servi nou dunia pou nou gagn nou axirat. Allah protez nou e nou pa vinn parmi bann selwi ki ingra. Lingratitid enn move kalite. Allah protez nou. Allah pardonn nou si arive nou ena febles dan sa kote la. E Allah fer nou tini ferm lor sirat al-mustaqim, enn selwi ki rekonet faver Allah e remersie Allah, toultan remersie anver Allah pou sak faver ki li fer lor nou. Mem kapav mo ena enn ti challenge o nivo lafami, malad, papa malad, zanfan malad, intel malad, madam malad, kone remersie Allah. Mo kor pe kapav tini ferm, remersie Allah. Dir mo pa'nn kapav, mo zet lekor, mo kit tou, la mo kone mo dan dife la. Si mo trouve, alhamdulillah, mo pe kapav, ziska ler pe tini ferm, alhamdulillah. Avek rises, alhamdulillah. Avek lavi ki Allah ki'nn akord nou, remersie Allah. Avek lantouraz ki nou ena, masjid, bann frer, bann musalli ki prezan, ki sakenn ed so prosin, alhamdulillah, ni'matul ukhuwa wal Islam. جزاكم الله خيرا، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.